Teknik olarak geldik. Cihazda gaz kaçağı vardı. Daha önce gelen servis gelmiş, gazı basmış, kaçmış, gitmiş. Bir daha telefonlarına falan ulaşılamıyor. Biz de geldik. Yaptığımız kontrollerde cihazın içerisindeki 4 yollu vana dediğimiz kısımda kaçak olduğunu tespit ettik. Sıfır ile değiştirdik. Cihazın takozların olmadığını gördük. Bunlar da hediyemiz oldu müşterimize. Taktık. Şimdi cihazımıza vakum işlemi yapıyoruz. Yarım saat vakum. Sonra gaz şarjı. Akabine müşteriye teslimat. Hayırlı günler.